Charlotte Angel. Puta. Kanta. Do, a deer, a female deer, rain, a drop of golden sun. Me, a name, I call myself, far along the way. Makatawa ko sa imuan. You. Labuta. Nagabaga. Oh. Ambon isa hita. Come on. Our lesson for today is about songs. Do, Do, re, mi, fa, so, la, si, do, do. Durian. Ri. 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 Raimbutan. Wala. Una sa gusto mo. Putang ina mayo. Di ka mo mamina ko na mga yaw ka mo. Ako ang teacher may doon. Teacher ng mathematics, teacher ng geography, teacher ng history. Una yung history ng Thailand. Thailand. Ang tawagin na Thailand. Thai. Okay, spell Thailand. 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 Iyan. Spell Rudyard. Rudy. Kakahiya. Spell Rudyard. Rudyard. Palaka. Rudyard. Spell Alfreda. Ano lang po? Ba. Ni Alfred. Kakitaan galing ni Alfreda sa YouTube na angkol. Ni Alfreda. Sai. Jumpong. Jumpong No, John. Jumpong. Sabi sa mall pa kami na Rudyard. Rudyard.